Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kagak usah minta tanda tangan. Jih, cium tangan aki-aki. Lagi ngapain sih, Pak? Lagi bikin kolak. Jih, bikin kolak. Kurang santan itu. Ada santannya. Eh, beli dulu. Lu kan ngeliat apa? Gua lagi turunin kipas. Ya udah bener ya. Ini bocah ya, nggak bisa dibilangin. Iya. Mendingan lu ke dalam sono. Iya Bikin dah. kopi. Iya dah. Pakai gula kagak? Pakai. Buset deh. Daglok lu. Ya, ini lagi. Tadi abangnya, sekarang adenya. Ngapain lu? Ini bang, ayah cuma mau ngasih ngopi ini. Tadi bang Pika nyuruh bikin kopi buat bapak. Ya, kasih ya, Tong. Iya bang. Gimana interviewnya tadi siang? Ya elah mbak, gagal mbak. Gagal gimana? Kayaknya sih belum rezeki dah. Makanya kalau dikasih tahu lu dengerin. Di sini lu belajar pegang mesin. Ntar kalau lu udah bisa pegang mesin, lu bisa ikut om lu. Mendingan lu tidur aja dah, biar besok seger. Iya dah mbak, ayo tidur dulu ya. Aduh, gua mules lagi. Belakang dulu dah. Lah, kipas gua kemana ya? Pis, Pis, Apaan mbak? lu ngeliat kipas yang di depan nggak? Yang ini, Mbak. Lah, ngapain lu bawa? Lah tadi kata bapak ayah suruh belajar megang mesin. Lah ini sampai ayah bawa tidur. Ya udah, kapan kita ke Om? Ya salam. Assalamualaikum. Salam. Kagak usah minta tangan, kagak usah minta tangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kagak usah pakai tangan, kagak usah pakai tangan, kagak usah pakai tangan. Kagak usah pakai tangan. Ada tangan, Mbak. Nah, kalau dikasih tahu tuh didengerin. Di sini lu belajar pegang mesin. Ntar kalau udah bisa, kedip-kedip lampunya. Makanya kalau dikasih tahu tuh lu dengerin. Makanya kalau dikasih tahu lu dengerin. Di sini lu belajar pegang mesin. Di sini Bahkan tadi kata bapak, saya kudu belajar megang mesin. Jangan lupa ya di subscribe, notifikasi diaktifin, di like, comment, and share. Dan terima kasih. Salam kila kilo.